Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mui de asé Ruáingga báindottú mani ekká modot somodde. Bidiyór mazé ze maiyafua dekór, e maiyafua de asé añár bou. E maiyafuar de asé añí honó honikkattú, honó honikkattú ainné de no, añár maa bafe saái fitiyóre, bái íbar maa bafe saái fitiyóre aijja botói di façáiye de. Te e maiyafua de asé añáttu de asé cúna candi loiyóre, thiañ fucá loiyóre bekkún loi giyói. Thiañ óilde cúna candi loi thiañ loiyóre bekkún milaiyóre mani 1.5 lak thiañ hañsahasí asé. Te tarfore de asé añí tuáñrattú mani zeéne fare engori modot saidde Ruáingga báiyain asé, Ruáingga báiyain zeçé jur farmot asé ítara. Fura Malaysiar mazé zetará Ruáingga báiyain asé ítarattú añí modot saidde mani maiyafuare lok faile zeéne fare ene añáre ekká dola gorí diyo na bazi ól. Kiyólla hoilé maiyafua de asé añár fua falaiyóre cúna candi loi giyói. Tuáñra añáre meherbani gorí añár maiyafuare ekká mani dola gorí diyo. Añí tuáñrare beci kúci gorí zaiyum. Zeilla mone óile añí tuáñrare kúci gorí zaiyum. Fuaindór furani onorá to bekkúne sino de. Te meherbani gorí añáttu beci bad de fuaindór lai. Te añár nombor gán asé mani yián. Lombor gán asé añí bidiyó yiánor mazé di zaiyum. Tar maiyafuare ze maiyafuare sára di, e maiyafuare mani añár beçiware de asé tula diyóre endilla gorí loi giyé de. Tula hondilla gorí diyé hoilé, tor zamai ki goré sai dui din ekká zaga en hoiyóre añáre hé felaile maiyafuare niyalaiye. Niyalai baade maiyafuare loi giyói. Maiyafuar zamai óilde Busidongor ite fela giyói. Añí cúaor asé sára di de. Ére añár bouwe hoiyé de yíanolla añí cúaor asé sára di de. Te meherbani gorí añár bouware añáre dola gorí diba buli acá gorír. Añár nombor óilde 0164422607. 0164422607. Assalamu alaikum.